Gloria a Dios, mis hermanos, hermanas en Cristo. Les saludo en el precioso amor de nuestro Señor Jesucristo. Y también saludamos a todos los seguidores de esta página del conjunto Los Hijos de Dios. Y en esta oportunidad, su hermano en Cristo, Freddy Laurente Ramos, y mi amada esposa Sarita Palomino Soto, y también aquí mi hijo Franco Laurente Palomino, integrantes del conjunto Los Hijos de Dios. Estamos en este rato para alabarle, para exaltarle a nuestro Dios Todopoderoso. Y pueden compartir, mis amados hermanos, hermanas, en esta hora para poder mandarles saludos. Gloria a Jesús. Vamos a cantar las alabanzas para nuestro Dios Todopoderoso. Aleluya. A su nombre. A su nombre. Kusikuywan yupaychasun Papa Diosman. Aleluya, Jesús. Seas mal, hijo mío, abre la puerta a tu corazón. No seas mal, hijo mío, abre la puerta a tu corazón. Los pecados corren de ti, sin sufrir. Los pecados, Señor, corren de ti, sin sufrir. Te amado Padre Jesús. Enferzaykuykumita sipasta, Señor. Danos fuerza, amado Espíritu Santo, Señor Jesús. Yanapaykuwayku, papá. Kallpaykuta yapaykuwayku, Señor. Kay alabanzapi puntiman puririnaykupaq, Señor Jesús. No seas mal, hijo mío, abre la puerta a tu corazón. No seas mal, hijo mío, abre la puerta a tu corazón. Los pecados me hacen llorar, tu rebelión me hace sufrir. Los pecados me hacen llorar, tu rebelión me hace sufrir. Aleluya, Jesús. Kusikuywan yupaychasun Tayta Diosman. Paymanya kusikuywan alabaykusun. Dios Tayta vidata quwanchik. Yuyaymanarispa Papa Diosman alabasun, Señor. Ese amado Espíritu Santo Jesús. Aleluya, Jesús. Ama hina kaychu wawallay, sunqullaykita kichaykuway. Ama hina kaychu churillay, sunqullaykita kichaykuway. Huchallay apachiwan, rebeldiyay llakichiwan. Huchallay apachiwan, rebeldiyay llakichiwan. Alabasun Tayta Diosta. Hijo mío, abre la puerta a tu corazón. No seas. Jesús. Alábale con tus palmas al que vive, al que reina para siempre, sí, Señor. Tú eres grande Rey, Señor. Amado Espíritu Santo. Sí, Señor. Tú estás con nosotros, amado Espíritu Santo. Ama hina kaychu wawallay, sunqullay kichaykuway. Ama hina kaychu churillay, sunqullay kichaykuway. Huchallay wachiway, rebeldiay llakichiway. Huchallay wachiway, rebeldiay llakichiway. Señor Jesús. Hayka kutitam rimapayay, kirupi sunqu kasqani. Hayka kutitam rimapayay, kirupi sunqu kasqani. Huchallay wachiway, rebeldiay llakichiway. Huchallay wachiway, rebeldiay llakichiway. Yuyaymanarispaya Papa Diosman alabasun. Yuyaymanarispayki Tayta Diosman yupaychay. Kusikuymanta payman yanapaykuy. Paymi vidata quwanchik, paymi mikusqa pachasqata uywakuwanchik. Aleluya, Jesús. Aleluya, amado Espíritu Santo, Señor. Envía tus ángeles, Señor. Hayka kutitam rimapayay, kirupi sunqu kasqani. Hayka kutitam rimapayay, kirupi sunqu kasqani. Huchallay wachiway, rebeldiay llakichiway. Huchallay wachiway, rebeldiay llakichiway. Sí, Señor. Sí, amado Padre. Kusikuywan yupaychasun. Tukuy sunqumanta payman. Paymi yanapawanchik. Sí, Señor Jesús. Aleluya, Jesús. A su nombre. A su nombre. A su nombre. Gloria a Dios. Cristopi hanaq parapi hanaq pachatam suyakachkan. Cristopi hanaq parapi hanaq pachatam suyakachkan. Kay pachapi hanaq parapi hanaq pachatam suyakachkan. Kay pachapi hanaq parapi hanaq pachatam suyakachkan. Aleluya, Santo Jesús. Yupaychasun Papa Diosta. Kay qucha mundupiqa hinam tukuy imata pasasun. Hamunqa pruebapas, sasachakuypas, amam chaywan rantikusunchu turiñañay. Papa Diostayá qatikusun. Aleluya, Jesús. Chaymi Cristo pikullawan kay mundullapi wachkani. Chaymi Cristo pikullawan kay pachallapi wachkani. Kutimuspa Diosninchikqa manañapas wakankichu. Kutimuspa Diosninchikqa manañapas wakankichu. Jesús. Manañam llumpayñachu kay allpa pacha hawapi kasun. Papayninchik kutiramuptinqa paywan kuska pasakusun. Yuyaymanarispayki Tayta Diosman yupaychay. Tukuy sunquykimanta. Paymi vidata quwanchik, paymi mikusqa pachasqata uywakuwanchik, Señor. Señor, Dios Taytanchikmi niwanchik, kutimunay punchawqa hinapam hamunqa sasachakuykuna nispa. Waqay llakiypas hamunqam kutimunay punchawqa, chaywanmi yuyarinki ñuqapa kutimunay punchawqapas taytay hamusqanta nispa. Chaywanyá yuyariykuy turi ñañay. Señor Jesús, kachkawanmi hospitalpi, kachkawanmi carcelpi, kachkawantaqmi problemayuq. Maypitaq ñuqa solucionaruyman kay problemata nispa. Tayta Diosmi yanapaqninchik, paymi kallpanchaykuwaqninchik, Señor Jesús. Mis hermanos, este mundo terminará. Adelante, mis hermanos, este mundo se acabará. Los que velan serán con los que dormían se quedarán. Los que velan serán con los que dormían se quedarán. Manarispaykiya tukuy sunquykimanta Tayta Diospaq yupaychay. Imayna purichkanki kay camino del evangeliopi? Achipantaru hina kachkawan Papa Diosmantaya yuyaymanari. Paytaya qayakuy, paytaya mañakuy, sí, Señor Jesús. Papay, prometiwaychik, huk punchaw pay kutiramuptinqa manam waqasunchu. Pay kutimuptinqa manañam kay hucha mundopi waqastin puri kawsasunchu. Yuyaymanarispaykiya Tayta Diosman yupaychaykuy. Paymanya tukuy sunquykimanta alabaykuy, sí, Señor. Señor nillay, nikullawan, kay mundullam waqachkani. Jesús nillay, nikullawan, kay pachallam waqachkani. Kutimuspa manaña mas waqankichu. Kutimuspa manaña mas sufrinkichu. Tukuy sunquwanya Dios Taytata yupaychasunchik. Paymantaya yuyaymanariykuy. Dios Taytamantaya yuyaymanariy turi ñañay. Ima punchaw ima watapiñam kawsachkanchik, sí, Señor. Sí, amado Jesús. Adelante, mis hermanos, este mundo terminará. Adelante, mis hermanos, este mundo. se escapará. Los desvelados serán profetas, los que durmiendo se quedarán. Los desvelados serán profetas, los que durmiendo se quedarán. Sí, Señor Jesús. Cristo Jesús wiñaypaqqa hanaq pachapim sutin kachkan. Kay mundollapi runallaqa hina huchapim kawsallachkan. Chaymi ya Cristo niykullaway. Qamllataña servinaykupaq, Señor. Aleluya, Jesús. Jesús nillay, niykullaway, kay mundollapi waqachkani. Señor nillay, niykullaway, kay pachallapi sufrichkani. Kutimuspa manañapas waqankichu. Kutimuspa manañapas waqankichu. Sí, Señor Jesús. Cristo Jesús wiñaypaqqa hanaq pachapim sutin kachkan. Chaymi ya Cristo niykullaway, kay mundollapi waqachkanki nispa, Padre. Kutimuspa pusaptiyqa manam waqankichu nispa, Señor. Tengo promesa, Señor, servirte hasta la muerte, Jesús. Señor Jesús, tukuy sunquwanmi yupaychayki, Taytay. Espiritullayki yanapaykuwachun. Wawaypipas llakiypipas kawsaq Chuya Espirituyki yanapaykuwachun, Jesús. Tukuy sunqumantam yupaychayki, Papá. Vida quwasqaykikumanta, Señor Jesús. Mikusqa pachasqa uywakuwasqaykikumanta sapay punchaw graciasta qukuniku, Papá Dios Jesús. Sí, Señor Jesús. Manañam kay hucha mundopi waqasunñachu, turiñallay. Señor kutimuptinqa paywan kuska pasakusun, hermano Jesús. Toca cada corazón, amado Espíritu Santo, Señor Jesús. Aleluya. Espíritu Santo. Gloria a Dios, mis hermanos, hermanas, con estas alabanzas les hemos esforzado a todos los que están viendo por este medio, hermanos, hermanas, les animo. Seguimos para adelante a la mirada hacia el Señor. Amén, hermanos. Ñuqaykupas riki, hermanos, Papa Diosman yupaychaykuniku kay tarde, hermanos. Halay hawaykamuqkuna bendecido riki papayninchik Dios Tayta bendecisunkichik, hermanos. Amén, gloria a Dios. Ñuqaykupas kay tuta kallpanchaykamuykiku, hermanos, hermanas. Tayta Dios ya cada unota bendeciwasun, hermanos, hermanas. Amén, gloria a Dios. Y hermanos, hermanas, una vez más saludamos a todos los seguidores de esta página, a los hijos, conjunto los hijos de Dios. Bueno, ya vamos a saludarle en este rato a todos los hermanos, los que se han conectado en esta hora. Vamos a saludarle. Aquí nos dice nuestro hermano Javier Centeno Sullcaray. Muchas bendiciones, mi hermano Freddy. Un saludo. Sí, mi hermano Javier, gracias por el saludo. Igualmente de aquí, de la iglesia de Suyapampa, le saludamos. Muchas bendiciones, hermanos. Sigue llevando la palabra de Dios con más fuerza. Pueden compartir, hermanos, hermanas, en esta hora de la noche para enviarles saludos, mensajes, para poderles motivarles con las alabanzas, mis hermanos. Pueden escribirnos en esta hora a esta página, hermanos, hermanas. Y pueden compartir, hermanos, hermanas, estas alabanzas que será de mucha bendición. Y hermanos, hermanas, vamos a cantar más alabanzas para nuestro Dios Todopoderoso. Aquí el conjunto Los hijos de Dios estamos al servicio del pueblo cristiano. Gracias, Tayta, ay, ay, gracias, Dios. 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 Mi Padre Santo, Señor, manapunis niqallaykimanchu, Taytay. Waqayllapiña hamuptinpas, sasachakuyña hamuwaptinkupas, Señor. Makillaykipiyá waqaychaykuwayku, Papá Dios Jesús. Kay camino del Evangeliopi papayalla sayanaykupaq, Jesús. Aleluya. Pasaje, compañero, ya pasaje, fiel amigo, Jesús. Chaymi tukuy sunqumanta yupaychayki, Dios mío Jesús. Qamñam kanki yanapaqniyku, kallpanchaqniyku, Taytay, Dios mío, Señor Jesús. Gracias, Taytay, gracias, Dios mío. Gracias, Taytay, gracias, Dios mío. Manapuni dejayki, manapuni saqiyki. Fiel amigo, compañero, manapuni dejayki, manapuni saqiyki. Mana chaymanpas rantillamunmanchu, Taytay. Kuyakuyniykita riqsisqaykumantaqa mana chaymanpas rakiwanmankuchu. Kusikuymantam yupaychayki, Dios mío Jesús. Sapa punchaw vida quwasqaykikumanta, Taytay. Sapa punchaw mikusqa pachasqaywan quwasqaykikumanta. Graciasta qukuyki, Jesús. Señor Jesús, destinuyta tukuruyman, evangeliota willakusi, chunisqapas, kamisqapas, kutimunayki hora punchawkama, Taytay. Hamuyanayki horakama, Dios mío Jesús. Qayakamunikum kay allpa pacha hawanmanta, Taytay, makillaykipi waqaychaykuwayku nispa, Señor. Poderoso ruraykiwan pachariykachiwayku, Jesús. Amado Padre. Señor Jesús, kallpanchanitaqmi Cristo pampapi congregacionkunata. Yakuta mayarisun Papa Dios servikuyninchikpi. Tayta Diosta qatikusun yuyaymanarispa, sí, Señor Jesús. Sí, amado Padre Santo, Señor. Y bueno, le saludamos a nuestro hermano Edwin Huamantica Huachuilca. Aquí nos dice: bendiciones, siervos, saludos desde Santa Rosa de Ocoro, Chinchihuasi. Muchas bendiciones, mis hermanos de Santa Rosa de Ocoro. Sigamos para adelante con Cristo Jesús. Y con estas alabanzas les animo, les esfuerzo a todos los pastores que trabajan en la obra de Dios. Les animo a todos los pastores de aquí de la provincia Churcampa, pastores, ministros, sigamos llevando la palabra de Dios, sigamos llevando el mensaje cantado, sin desmayar, aunque vengan luchas y pruebas. Siempre vendrán luchas y pruebas, pero con Cristo somos más que vencedores. Gloria a Dios, hermanos, hermanas, compartan esta alabanza que será de mucha bendición. Amén, hermanos. Yapatawan ñuqa kallpanchamsaykichik, hermanos, hermanas. Cristopi iñiq masi turiñañaykuna. Puntaman risun, hermanos, hermanas. Aunque vengan luchas y pruebas, no hay que render, hermanos, hermanas. Siempre vendrán luchas y pruebas, pero mirada será nuestro Salvador, hermanos, hermanas. Papá Dios servikuy, hermanos, kallpanchamuykichik, Cristopi iñiq masi turiñañaykuna. Qhawaykamuchkankichik, hermanos. Papá Dios ya cada unota bendeciwasun. Aleluya, Santo Jesús. Bendiciones, hermanos, hermanas. Amén, gloria a Dios. Gracias, mis hermanos que se han conectado en esta hora de la noche, y aún les saludo a todos los participantes del grupo Talento Cristiano. Sigamos para adelante con Cristo Jesús. Y hermanos, hermanas, gracias por esta oportunidad. Que Dios me los bendiga a todos. Bendiciones. Pero espero que compartan estas alabanzas, mis hermanos. Muchas bendiciones y hasta la próxima transmisión.